Khulumkha, khulumkha ani khapangni desni lukurok. Corona hayung bemukno kebengwi Bharatni choba belai kwrak khe bwskango agugwi tongo. Norok joto desni bororokni surima bai Bharat tabuk jora corona bai deramanino kebengwi bachana mankha. Norok tekto manjagwi soiwi baithangni hano narwkkha tei Bharatno mwthangkha. Ang saimano norok belai tekto manjagwi tongbaikha. Kebo khaiba kwmajakmani kha yokma, keboba chamungni bagwi, keboni kheba thanglai sithokya wngmani, keboba nokni borok bai chalwi ma tongmani bagwi. Phiyaba norok desni bagwi khoroksa loi khlaijak sengkrak hai khe baithangni pojano yachakkha. Chini kerong bijabo We the people of India phanni kok sajak tongo. Obo obono je chwng tabuk pal khe o bemuk hamyano kebengwi choba khlai tongmani. Baba Saheb Doctor Bhimrao Ambedkarni achaima salo chwng Bharatni bororokni wngwi chini palni samung phunukma se kwlaio. O swmai bono borom rwma se kwlaio. Baba Sahebni laibuma chwngno joto bataimungni katinao chini swmaini phan tai saktar thani phan rwo, lai rinani kha bachario. Ang desni joto lukurokni wngwi Baba Sahebno khulumma yapharo. Kiching song, tabuk desni juda juda bwkhago juda juda terni jorabo kwlaio. Boisakhi, Puila Boisak, Puthandu, Bohag Bihu, Bihuni logi kwbangma hasteni bisi kwtalbo chengwi phaikha. Lockdown ni o jorao desni bororok jetwi khe raidarok rwgwi tonglaikha, aswk jora baithangni nogo tongwi ter palalaikha, abo belai bolaijakni kok. Kiching song, tabuk hayung gwnangwi corona bemukni je tongmung, nwngbo angbo abo kaham kheno saui mano. Kubuni desni slai Bharat bahai khe bini oro solomano kasuna saktarkha, nwngbo abo bai gwdaljak borok se, tei baithangbo nukjak borok se. Jephru chini oro corona beram khoroksabo kwrwikho, aboni swkangno Bharat corona bemar gwnang desni phainai bororokno birkhung kholao screening khlainani chengkha. Corona beram gwnang khoroksara kamani swkangno Bharat buihani phainai bororokno sal 14 ni bagwi isolation khlaisukmani tholjakkha. Kwbangma jagao mall, club, gym abohairok kholobwi rwjakkha. Kiching song, jephru chini oro corona khorok 50 kakha, aphano Bharat salnwi chisa lockdown ni kaisa kotor yapri romkha. Bharat jwngjal tornai nasingwi tongliya, tamo khe jephru jwngjal nukha, aphruno kodo khe kokchabwi aphruno kasunani saktharkha. Kiching song, naikhe obo abotwino kaisa tongmung, abo jesa desh bai phano sosanani chamani kok ya, phiyaba obo bo kubui. Hayungni kotor kotor chukjak desh rok corona bai buljak kokmung naikhe Bharat belai tongmung kahamo se khopjago. Talsa talnwi swkang baksa desh corona bemuk kobol thani Bharat bai baksano bachajak tongmani. Tabuk a desh rogo corona ni case kusung kusung Bharatni slai kwbang. Bharat tumung nangmani yapri romya hinkhe, thansani yapri romya hinkhe, kodo khe kokchabmung romya hinkhe, tabuk Bharatni tongmung tai kubuni hai wngkhamu. Phiyaba, lai thangnai salni kokno uansugwi obo srai se nugo, chwng je lam saimani abo soi lama. Social distancing tai lockdown ni soi manmari chwng mankha. Tumung rang thongni mokol twi simi nasik khe, tabuk obo belai norokno nugwi phiya, Bharatni lukurokni langmani slai obo mungsa phano chukya. Khochorjak tongmung bising phano Bharat je tongmungo himo, a himani kokno tabuk hayung gwnangwi salaijagwi tongo. Deshni haste haphang songbo oro belai nangmani samung tanglai tongo. Damni 14 romwino borok samung tangwi chaitoklai tongo. Phiyaba kiching song, o joto saktarma bisingo corona jetwi khe akwrwi tongo, abo bai hayung gwnangwi health expert tai haphang songno teibo hojak khlai rikha. Bharat obo corona no kebengwi choba bahai khe himlainai, obono twi ang haste rok bai choya khe kok salai tongo. Jotono o kokno sao, lockdown pholokna nangnai. Baksa haste khe swkangni lockdown no pholoknani kok chapkha. Kichingsong, joto kokmungrokno nasigwi, kichingsong, joto kokmungrokno nasigwi, o kokno chapjakha, Bharat o May saltham jora lockdown pholokna nangsinai. Hwnba khe May saltham jora chwng jotono deshni bororok lockdown o nogo tongna nangnai. O bisingo chwng abotwi kheno tongna nangnai, chwng swkango tongmani hai khe. Ani deshni joto lukurokni thani khulumo. Chwng corona no jesa tongmungo phano kwtal amchaio sogwi ya tongna nangnai. Sakni amchaio khoroksa bo o beram manjak khe abo chini bagwi belai uanajaknai koknai. Jesa jaga phano corona manjagwi khoroksa phano thwi khe chini uanama bangmung phaiphiyonai. Aboni bagwi hotspot no twiwi belai khe kaichomwi ma tongnai. Je jagao hotspot ni mari phimjakmani dal phaitotok, aro chini mokol taibo kwkrwk khe nasikna nangnai. Kwtal hotspot wngkhe chini saktarma tai chini khlaimano taibo bataimung tubunai. Aboni bagwi bwskang hati barsao corona no kebengwi choba teibo kwrak ma khlailainai. April salni 10 jora joto nogo tongna nangnai. Joto kami, joto amchai, joto haste no naichorwi naikolna nangnai. Aro lockdown bwswk talaijagwi tong, a amchaio corona ni yakni bwswk borok katikha, abo naiwi naijaknai. Je amchaio o kutuk amjokmungo chuknai, jerok hotspot o tongglak, tai jerokni hotspot o swlaijakmani wngya thotok, aro April sal 10 ni simi nangmani bagwi laisu laithangni holoso rijakgana. Phiyaba muitu narwkdi, o holoso rimani pher naijaknai. Phataro ongkhormani raida kwbang rwkjaknai. Lockdown ni raida swbai khe, corona ni yapri kwlai khe joto sep rosawi najaknai. Aboni bagwi nwng sakbo sakno sak nangya tangdi, tei kubunino bo sak nangya khlainani ta rwdi. Khwna aboni bagwi haphangni bisingtwi kaisa swraisa raida bwchap kwbangma karijagano. Kichingsong, April sal 10 ni simi saijak amchaio kisisa holoso khlaijaknai, abo chini bigra takhuk bukhuksongni bagwi, jerok salbrum ajio, salbrum ajima bai bini nangmani manwi paio. Borok wngkha ani kotorma nukhungni bororok se. Ani jotoni puila naimani bisingo kaisa borokni langmani phaijak jwngjalno holi rwnani. Montri bokhorok bigra hamkrai tangbwtangni bisingtwi haphang borokno chubanani je mansak saktharwi tongo. Tabuk kwtal raida swnamthani bo borokni kokno juda khe uansukjakkha. O jorao masingni mwkhwtwng khakmani jora. Kendroni haphang tei haste haphang kwthaui saktharlai tongo, samung tangnairok aswk jwngjalo ta kwlaithung hwnwi. Kichingsong, deso bithini simi ration ni manwi khwnwirok nangmani bara khatijak tongo. Manwi rohorthani kebengmung phaimano norjagwi tongo. Sakham snamkhor philao samung kodo khe khlaijagwi tongo. Abo January talo corona amjokna bagwi chini yago kaisa susuk tongmani. Tabuk abo 270 ni kwbang lab testing samung khlai tongo. Hayungni nukmao obo sao, corona bai solojak beram khoroksa rasai manjak khe kaichi bara eba kaichi dogra thuyam nango. Bharoto tabuk chwng kaisa rani kwbang thuyam tiyar tongo. Aswk simiya, kaidograni kwbang abotwi sakham nok tongo, jerok corona manjak khe borokno simi naijaknai. A sebrokno teibo kodo khe rijagwi tongo. Kichingsong, tini Bharatni yago khochorjak sep simi phano ani Bharatni sikla soi sikrwngrok hayung tong kahamni bagwi saktaro, borokni kaham naio. Aboni bagwi borok corona vaccine swnamnani poja horkha. Kichingsong, chwng khalogwi tonglainai, raida rwgwi tonglainai, hwnkhe corona hai bemuk hamyano mechenwi mannai. O poito bai paithago ang norokni thani tini kok kaisni sanjao. Puilani kok, norokni nokni okrarokno naikolwi tonjadi. Juda khe sakhe jerok agini simi kubuni beram tongo, borokno juda khe tei alaida khe naikoldi. borokno corona bemukni yakni katirwi tonna nangnai. Tai kaisa kok wngkha, lockdown tai social distancing ni arino jai khe palaidi. Norokni swnamjak nokni rikutu eba mask jesa khe phano thepadi. Tai kaisa kok, nini beram kasuna phan bangna bagwi Ayush bedek bai tholjak raidano palaidi. Tai twi kutung nwngdi, tai uram uram abono nwngwi tongdi. Tai kaisa kok wngkha, corona beram soloma kasuna bagwi Arogya Setu mobile apps download khlaidi tei buino bo download khlainani kha bacharidi. Tai kaisa kok, jeswk mansak bigra nukhungni bororokno naikoldi tei borokni bagwi chamung rwdi. Aboni ulo nwng nini baniya snamkhor nini samung tangnairokno khairokdi, kebono samungni ta taridi. Paithakni kok, deshni corona bai choba khlainai chini doctor, nurse, sap sutra khlainai police rokno jotono borom rwdi tei rwai rwdi. Kiching song, belai khe kha hagwiwi mes saltham jora lockdown ni raidano palaidi. Jeo tongo arono tongdi, kaham khe tongdi. Boyam Rashtriya Jagrukta. Chwng joto deshni langmano kwthang tei sochai tonina nangnai. O sanmani bisingtwi ani kokno orono mwthakkha, belai belai hambai.